Díomh ar maidin ó Göreme i Cappadocia tá anna cuid madra ag leanúntaring go dtí radharc i gcóir éirí na gréinne ar maidin. Tá sé ag 7 ar maidin anois agus tá míad ag drapadóireachta leis na madraí. Bhí an marcíocht balún ar te cuirtear cealarí ar maidin agus bhí is a going a réir ach tá an aimsir forfa ar maidin. Níl sé róóir, níl sé gréifar in éachar, níl sé curbáistí, so níl is gom cén fá go raibh sé cuirtear ceal ach tá réamhaisnéis na aimsire níos measa a gcóir amárach ná tá nómh, so nílam dóchas ach go mbeidh míle ag dul ar an balún in éachar ach sin an ceal agus sin rud eile faoi bheith ag taistil sa ghíre seansam nach méid na rudí sin ag dul agus go mbeidh siad cuirtear ceal ach fós tá éirí na gréinne áil an going agus beidir go mbeidh seans eile going uair eile díolas agam. Well, níl éon balún sa spéir ach fós tá sé go háling ar maidin. Seo é éirí na gréinne, tá an áiciún golóir, tá na madraí fós an gacáis agus inis tá míad chun roinnt caffé ó mar tá sé fós cóilúa. Seo é an áis inacha leis an éirí na gréinne ach tá sé dúnta. For réir tá sé dúnta, so beidir go raibh míidir as go dtí an óstán chun an bricfast áil anois. Tá míad ag Mhusaem Aer Göreme agus tá míad díreach tar éis na ticédia ceannach agus tá audio guide a going cóma mar tá anna cuid ólas faoi na aglas agus mar sinnde atá an seo ach níl sé ólas a gom a hiile agus anna cuid star ag buint leis cóma, so líonig mé sibh seach nuair siúla míad tríd.
seo teachtas na mnárialta. Seo aglas néamh basil. Seo aglas an úl nó elnelí aglas elnelí agus tá sé anna ghorca agus anna cúm Mhusaem Tógadh an aglas seo sa 110 comá agus luath dara 110. Seo é aglas néamh barbara. Seo aglas íosa an cuirtear agus tá sé ón íscéine. Tá nach mór gacrad ón íscéine chuirtear an 110. Sin sé péal néamh Catherine. Tá sé dúnta. Tá anna cuid lecair fós timpeall na háite, tá sé anna sleamhnach caithmid bheith cuairmach sin rud eile faoi bheith ann sa gheimhreadh. Seo é an béalin agus bhí 5 duine fethe in ann bheith ag béal an seo. Tháinig na luachríostaí an seo chun éilú ó na rómhánaigh. Tógadh an bhanisteoir seo sa 110 an sin agus inis tá mé féin agus éire chun dul isteach sa Dark Church agus tá sé sin comháling cos níl sé níos mó so níl sé san áireamh leis an audio guide agus an ticéid bhí sé 150 líre. So sin thart ar €9 an duine agus tá sé seo 30 líre níos mó. Níl mór an ólas ag aine ón fág gur tháinig na luachríostaí an seo nó faoin ceal léithúil ach tháinig siad sa luath dara 100 agus an 300 go dtí an 400 agus tá sé luata sa litir néamh pól. An sin an fág go bhfuil is a gcuin go raibh siad an seo in éachar san áling seo. Well, tá sé lethúirtar éis sé tríanis. Tá míad an seo le haghaidh nach mór thart ar 3 uairclaig agus is fiú é ach tá sé cóite. An tachtain se caite an réomheisnéis na haimsire a bhí an seo, bhí sé lúda 10 céim agus inis nó deirtar go bhfuil sé 210 ach braithníonn sé I bhfad níos teo. So bí réig de gach 6 aimsir nóair a hagann tú an seo go háirithe ní feabhra ní rah is réig den teocht seo. Well, an bhfuil tú réig? Se, Tom réig. Woo! Fuaireamar caifé galánta ar an slí arás go Göreme agus shiúlamar an 20 nóiméad arás go dtí an baile arís. Tá míad a gaifé fánach agus daimsíamar an leabhar seo. Sarah, it is doing cad é an scéal in Latvia. It rained on. Huddle in your coat and don't much care. Instead of buying a newspaper, get your taxi driver or anyone in the bus queue to give you a rundown on church scandals and political corruption. Sin ó nógacht. Bhí béla íomhaing agus anna réasúnta a going ag an mílan seo Fearan Express. Seo é ar níthe déanamh an seo Cappadocia in Göreme agus for réir fuaireamar an nuachta nómh nach méid na balún arsúil amárach ach iris tá siad curtha ar ceal agus is dócha go méid sé churbáistí amárach. Beibíad ag fágáil sláán le Cappadocia amárach ag 6:00 so beag an láir fada going ach inis táimid ag buin taitneamh as ár terrace atá in san óstáin agus ag féach an tar lína gréinne. Slánta!
Bye.